are you doing here? We want to see our country. You want to see your country? Yes, yes. Oh, really? Why are you come here? We are come here to see our country. Okay, okay. Where is your country? Hey, what are you doing here? Jabbar, Musa, Karim? We are come here to see our country. We come here. Sorry? We are come here to see our country. You are come here to see your country? Yes, sir. Yes, sir. Oh, really? Oh. So, where is your country? So, there's So, there's outside. On side? Yes. On that side? On that side. Okay, okay. Thank you. When do you come here? We want to see our country. 1 p.m. Today? Yes, sir. Yes, sir. Okay, thank you. We are come here today at 1 p.m. You are come here at 1 p.m. today? Yes. Yes. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí aziya fottí uggúa student ókkolé zanibólla bóliyoré aññí kissú, ki gorí den hoódde textual example loiré házir óiyi. Toi hás gorí siyára tiyára gáme giyói giyói, bicí goromor mazé aijja bicí visit goijjí. Toi hás gorí cúndoijja zaga fai hísafe onoráttu saitó yó gom lafán gorí éilla aññí uggúa lesson. Let's get started. Añára, the frog is sitting on the grass. The frog hoóde benguá. Sitting hoóde bói táikke. On the grass hoóde kéror uore. The frog is not sitting on the grass. Benguá kéror uore bói no táke. Is the frog sitting on the grass? Benguá kéror uore bói táikke né ki? Tóile añára number 2 mazé saiyúm. Ibá ki kiyán hoódde óile affirmative, negative, interrogative. Foila cúrur mazé benguá bói táikke kéror uore hoiyé de ibá ki? Affirmative. Tarfore óilde bói no táke hoiyé de ibá negative. Bói táikke né ki hoiyé de ibá interrogative. Tóile añára interrogative, negative, affirmative iín zainní. Tóile fire fire hoilé, the frog hoóde benguáye hoóde looks, sar, at the cow, gai goruwár ikká. Ikká sai táikke de gai goruwár ikká wá. Tóile, the frog is not looks at the cow. Hoçé, gai goruwár ikká sai no táke honnúaye, benguáye. Does the frog look at the cow? Benguá gai goruwár ikká sai táikke né ki? Tóile affirmative, negative, interrogative ibá faijjó. Toi 3 nombor saiyúm añára. 3 nombor mazé óilde, the frog grows bigger. The frog hoóde benguá hoóde ki goré? Bigger, dhoóñr óiye, baré en hoódde ri. The frog doesn't grow. The frog hoóde benguá, doesn't grow hoóde no baré, bigger ki, bigger dhoóñr no óiye en hoódde ri. Tóile does the frog grow bigger? Benguá dhoóñr óiye né ki, baijjé né ki? Grow up, grow mani baron óre. Tóile 4 nombor saiyúm añára. The frog is heavy, happy. Benguá kúci. The frog is not happy. Benguá kúci noó. Is the frog happy? Benguá kúci né ki? Tóile añára 5 nombor mazé saiyúm. 5 nombor mazé óilde, the frog is flying away. The frog is not flying away. Is the frog flying away? Tóile benguá uñrer, benguá no uñrer, benguá uñrer né ki? Tóile añára aró uggúa saiyúm. The cow is eating grass now. The cow hoóde gai goruwáye, eating hoóde hát asé, grass now, grass now. Kiyóre, kéroré ehón hát asé. The cow is not eating grass now. Gai goruwáye ehón ki no hár? Kér no hár. Is the cow eating grass now? Gai goruwáye ehón kér hár né? Tóile 6 nombor mazé saiyúm añára. Riya and Mustak are at school. Riya edde Mustak iskulor mazé asé. Riya and Mustak not at school. Riyad de Mustak iskúlor mazé nái. Tóile are Riya and Mustak at school? Riyad de Mustak iskúlor mazé asé né? Ar they are in the school yard. Ítara iskúlor gírar bútore, gírar mazé. They are not school yard. Ítara iskúlor gírar mazé nái. Tóile ki hoibó? Are they, ítara, in the school yard? Ítara iskúlor gírar bútore asé néki? I have school tomorrow. Añáttu aiyér de háilla iskúl asé. I have not school tomorrow. Añáttu aiyér de háilla iskúl nái. Do I have school tomorrow? Añáttu aiyér de háilla iskúl asé néki? Tóile bídiyo lamba ói zargói. Te añára eilla goríyore aró bout kessú ki gorí faijjúm. Mister Korim is a teacher. Mister Korim hóde íba eggúa mastor. Mister Korim is not a teacher. Mister Korim hóde íba eggúa mastor noó. Is Mister Korim is a teacher? Mister Korim hóde íba eggúa mastor néki? Tóile íba añára saiyúm affirmative, negative, interrogative. Tóile we have school on Sunday. We have, añáráttu, we have at school, añáráttu ki asé de? We have school on Sunday. Añáráttu roibar din ki asé? Iskúl asé. We have not at school on Saturday. Añáráttu cónibar din iskúl nái. Do we have, do we have hóde school on Sunday? Añáráttu iskúl asé néki roibar din? Fursot saiyó de, e báiyainde bídiyo aré share goríba bóli acá gorír.